Ҫемье ӑшшине упракан та, услам ҫулӗпе ҫирӗп утакан та. Юлашки ҫулсенче арҫынсемпе пӗр танах хӗрарӑмсем те хӑйсен ӗҫне пуҫарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ку енпе вӗсене Услам тата хӗрарӑм проект пулӑшса пырать. Хальхинче ӑсталӑха ӳстерес, услам тытӑмӗнчи вӑрттӑнлӑхсене тӗпчес тесен пӗр шухӑшлӑ хӗрарӑмсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Ӗҫе йӗркеленӗ май мӗнле тимлӗх уйӑрмалла, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тӗрӗс, вырӑнлӑ та тухӑҫлӑ мӗнле усӑ курмалли тата ытти самантсене те сӳтсе яврӗҫ услам пикисем. Усӑллӑ тӗлпулӑва килнӗ кашни пике хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ярса тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Хӑшӗ-пӗрисем ура ҫинче ҫирӗп тӑракан услам ӗҫӗпе тимлеҫҫӗ. Теприсем вара тин ҫеҫ пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Апла пулин те мӗнпур хастарлӑха, пуҫарулӑха мала кӑларса вӗсем тухӑҫлӑ услам ӗҫне йӗркелесе тытса пырас тӗллевлӗ. Пухӑва хутшӑнакансене услам ӗҫне тата та ӑнӑҫлӑрах йӗркелеме патшалӑх пулӑшӑвӗсем пирки каласа пачӗҫ. Тӗслӗхрен, ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ май хальхи вӑхӑтра тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма пулать. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ тӗрев те ӗҫе витӗм кӳрет. Хӗрарӑм усламҫӑсем тӗлпулура пухнӑ пӗлӗве усӑллӑ самантсене ӗҫре усӑ курас тӗллевлӗ. В нынешнее время на самом деле можно начинать бизнес. 30 ҫул каяллахипе танлаштарсассӑн хальхи вӑхӑтра услам ӗҫне пуҫарса яма ансатрах. Предприниматель шкулӗсем пур халӗ. Унта чылай ҫӗнӗ хыпар пӗлме, вӗренме май пур. Вара аталанма пулать, саккун енчен тишкермелле кӑшт. Ҫавӑн пекех пуҫаруллӑ пулмалла тата ӗҫе пуҫарса яма кӑмӑл пулни аван. Хальхи вӑхӑтра интернет тетелӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫавна май усламҫӑсен ҫӗнӗ хатӗрсемпе, ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлеме пӗлни вырӑнлӑ. Шӑпах та тӗлпулура интернет уҫлӑхӗнче усламҫӑсене хӑйсемпе паллаштарас, тавар сутас вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Сергей Емельянов.